Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри архив каҫӗ акци иртрӗ. Вӗсен алӑкӗсем архив вӑрттӑнлӑхӗпе паллашас текенсемшӗн уҫӑлчӗҫ. Пирӗн республикӑра ку пуҫару пӗрремӗш хут иртрӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – хальхи вӑхӑтри архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарасси. Электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗн ӗҫтешӗсем килекенсене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тумсемпе кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем курава Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халалланӑ ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Паянхи кун ҫак мероприятире кунта килнӗ хӑнасем архивпа паллашма пултараҫҫӗ, экскурси вӗсем валли йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне электрон кӑларӑмӗсемпе паллаштаратпӑр. Тата вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмофондри киносемпе те паллаштаратпӑр. Архивра ака уйӑхӗнче пуҫланнӑ «Ӗмӗр упра» пуҫару малалла тӑсӑлчӗ. Килекенсем ҫемье архивӗнче упранакан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырӑвӗсене, дневникӗсене, ҫар билечӗсене илсе килнӗ. Вӗсем Чӑваш Республикин кун-ҫул историне пуянлатма пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче хӑнасем тӗрлӗ ӗмӗрте пичетленнӗ статьясемпе, кӗнекесемпе, 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрти Шупашкар сӑн ӳкерчӗкӗсемпе, хула историпе, паллӑ пулӑмсемпе паллашрӗҫ. Интереслӗ документсенчен пӗрисем вӗсем Екатерина иккӗмӗш Екатерина пирӗн Шупашкара килсе кайни ҫинчен, пӗрремӗш Павӑл Шупашкарта пулни ҫинчен, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ ҫинчен тата ытти те нумай-нумай интереслӗ документсем. Ҫавӑн пекех хӑнасен историпе ҫыхӑннӑ документсене ҫӗнетнине курма май пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн архив докуменчӗсемпе питӗ кӑсӑкланакан ҫынсем питӗ нумайланса карӗҫ. Пирӗн документсемпе усӑ курса хӑйсен йӑх-тӗпӗсене шыраса тупаҫҫӗ, учрежденисен, организацисен историне ҫыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал 70 ҫул тетпӗр ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа питӗ нумай документсем вӑрҫӑ ҫинчен, хӑйсен аслашшӗсен, асламӑшсем ҫинчен питӗ нумай документсем шыраҫҫӗ. Константин Иванов пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ материалсемпе, поэтӑн упранса юлнӑ ал ҫырӑвӗсемпе, документсемпе те паллашма пултарчӗҫ. Гладков урамӗнчи хальхи истори архивӗнче йӗркеленӗ куравра Чӑваш Енри паллӑ ҫынсен докуменчӗсене курма май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.